Жок, Дүргүстөп ачым жатам. Кимге акча берген? Ким берген гана? Эй, сизге акча берди, ким береди бизге? Аны ким айтып берет? Саган ким айтып берет? Өзүнүн оюн айтып бер, ашык оюнду бул жерде баарыбыз ашык ойлоп азаматбыз. Өзүнүн оюнда эмне үчүн акча берди деп ойлойсуң? Калай ойлойсуң? Эй, кеширим сурагандан оның артында өлген мағана жатыр ғой. Бұл не ойлап жүр? Бұған кім айтып жақсы беріп бөлсін деп жатыр? Біз қарабызда адамның басына ақша қарастырмаймыз. Бізге адамның Siz жаңа жала жауып жатыр деп едіңіз, күзетшіңіз қазір кешірім сұрады. Демек жала жапқан жоқ, білесіз ғой, иә? Кімнен кешірім? Мына сізден кешірім сұрады. Жаңағы ақша алып сол үшін сіздер осы наразы жасап жатырмыз, жасап жатырсыз деп сіздің күзетшілеріңіз айтып жатыр. Иә, сіз оны айттыңыз жаңа. Менің күзетшілеріме сендер жала жауып жатсыңдар деп айттыңыз. Демек, айтқан екі рет айтқан ескі жоқ, көрдіңіз бе? Сай сондай сатып алып үйренгенде